En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Queridos hermanos, bienvenidos a esta celebración que, como nos anunciaba el canto, es recordando y teniendo muy presente en nuestro corazón y en nuestro cariño a la Virgen de Covadonga, la Santina. Pero la Virgen siempre nos lleva a Jesús. Y la Eucaristía es precisamente celebrar la Pascua de Jesús, su muerte y su resurrección, a través de la cual nosotros hemos recibido la salvación. Por eso, en nombre de Jesucristo, el Hijo de María Virgen, que su paz y su amor esté siempre con todos ustedes. Y nos preparamos a celebrar esta fiesta, este domingo, en honor de la Santina, en honor de la Virgen, nuestra Madre, pidiéndole perdón, porque no siempre hemos sido fieles y no siempre hemos sido discípulos, seguidores de su Hijo. Por nuestras faltas decimos con humildad: tú, el Hijo de Dios Padre, Señor, ten piedad. Tú, el Hijo de María Virgen, Cristo, ten piedad. Tú, que has querido compartir nuestra condición humana, Señor, ten piedad. Y que Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Oremos. Señor Dios, que nos has dado a la Virgen María bajo el título de Covadonga como modelo de amor sublime y de gran humildad, concede a tu Iglesia que, siguiendo como ella el precepto del amor, se entregue plenamente a amarte a ti y a servir a los hombres, y se manifieste ante todos los pueblos como la familia de los hijos de Dios. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que contigo vive y reina la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Nos sentamos. Vamos a hacer solamente dos lecturas, una de la Carta de Santiago y otra del Evangelio, en las cuales estamos siguiendo las lecturas del domingo pasado. Son lecturas muy claras, yo creo que con una gran mensaje para nosotros, para que vivamos en serio nuestra vida cristiana. Estemos muy atentos, luego intentaremos en la homilía clarificarlas un poco más, pero creo que es un momento oportuno para abrir los oídos y para permitir que esa palabra llegue al corazón. Escuchamos la primera lectura. Somos un pueblo que camina y juntos caminando podremos alcanzar otra ciudad que no se acaba, sin penas ni tristezas, ciudad de eternidad. Vamos siempre constante, valor en las tristezas, valor en nuestra paz. Danos la luz de tu palabra, que guíe nuestros pasos en este caminar. Marcha, Señor, junto a nosotros, pues solo en tu presencia podremos alcanzar otra ciudad que no se acaba, sin penas ni tristezas, ciudad de eternidad.